A to jest chata w środku. Rodzina czeska. Ten biznesik ma super. Basia się przechadza, napiła się piwa i teraz ważną rżnie, bo żyje. Idę darling, zrobię ci. Bo już mało nie wygarowałyśmy. W tym awen chcesz, żebym ci zrobiła? Śliczną mają. Kuchenusie. Tak? Ciasteczko z... tak? Ciastko zrobione z tego, za jarzyn. Jeżyn, nie jarzyn. Co ja gadam? Dzikie jeżyny. O, z dzikich jeżyn. Ciościunio. Piękne. To jest życie bushmana. Nic więcej ci do szczęścia nie jest potrzebne. Ty i Bush i Goana. Ty, Bush, Goana i Basia. O, tu jest Sydney. Tu. A ja pojechałam aż tu. O, no, Port Lincoln. Ale brzoskwinie jadzie. Teraz to mi nie rób czasami, ale zdjęć. Z karawanu, karawan jaki fajny. O kurde, to spocone. Mokre. No, w środku buszu mają kabinkę, piękna. No, toaletka. Tutaj do mycia, jak ktoś chce. Super. Tak sobie ludzie w buszu żyją. 2 kabinki wynajmują. W jednej 12 osób, w drugiej chyba jest 14. Tu jest wędzarka. Jak to z ludzi z Europy. Wszystko potrafią zrobić. I te oziczki. I kurki mają. Pięknie. To jest Australia. To jest kibelek. Loo with a view. Super. Jak tam, Basieńko? Czysto jest, ale zapach to wiesz, jak to bush toilet, nie? I tu i cytryny jak rosną, zobacz, i mango. Tak, tak, tak. No, a to jest toaletka. Nakręcam, bo jest dosyć interesująca. I jaki widok na bush. Ulala. No, to legenda 3 sióstr. Tak chciał ktoś bardzo poczytać, się dowiedzieć. Jak nie, to nie. Ha, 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 ha. Pisuarek. Piękny. Ha, ha. Ktoś tam kroczy, ledwo żywy. Albo nieżywy. Nie wiadomo.